So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters? I'm sure. I don't know what you're talking about. There is no resistance! Was zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand! Okay, I'll tell you! Damn it! What do you want to know? The resistance fighters, where are they? Berlin, Eisenwald, Presen. But you'll never make it there. There are checkpoints everywhere, looking for you and the nurse. And soon they will find this place. And then you will be on your knees! Gotowy. Jesteś przystojny chłop, panie Błaskowicz. Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle. Pilnuj jej. Rozumiemy się? Albo ja cię znajdę i zrobię ci krzywdę. Rozumiem. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina.